Makanya beliau di samping disebut Fatihil lima wal khotimi lima sabako, yang artinya penutup para sultan aulia yang terdahulu. Terbukti dengan wiritannya. Wali jami mana lebih hadis sholawat kita wa man ana alaiya ila yaumil qiyamah. Itu. Terus sekarang pertanyaannya, siapa beliau? Kok begitu semua? Pertanyaan lagi. Ini semua masalah babakan wakidiyah, babakan wakidiyah sudah sampaikan. Sekarang pertanyaan, siapakah beliau? Kok begitu istimewa? Kok begitu ini, kok begitu ini? Kok begitu Rasul pun sangat gati dan sayang? Kok termasuk penutup? Kok termasuk paling istimewa di antara sunnah aulia? Baiklah, akan saya jelaskan siapa beliau. Akan saya jelaskan adanya siapa beliau. Biar tambah yakin, biar tambah mendapat barokah beliau nanti. Beliau adalah seorang naibul Rasul, wakil daripada Kanjeng Nabi Shahibus Syafaat. Dalam sejarah beliau ditemui Kanjeng Nabi 3 kali dan dipaksa untuk membenahi umat. Dan seorang Nabi Rasul tidak mungkin tidak ada hubungan darah dengan beliau, Kanjeng Nabi. Beliau Romo Kiai Haji Majid adalah dzurriyyah Sayyid yang ke-32 dari Rasulullah. Sedangkan Bayi Ma'ruf ke-31 kalau nggak keliru dari Sayyidina Hasan. Mbahnya Hasan dari Sayyidina Husain. Kemudian menikah, lahirlah seorang arif billah kamil, yaitu Mbah Majid Qaddosallahu Barodu'an. Dzurriyyah Kanjeng Nabi yang ke-33. Itu beliau. Sudah wajar kalau beliau seorang sayyid dipercaya untuk menciptakan ilmu sedemikian dasarnya. Sudah wajar kalau beliau menjadi Fatihil lima dan wal khatimi lima sabaqah. Tidak hanya itu, beliau wanasir haqqi bil haqqi, yang artinya penolong kebenaran dengan kebenaran. Tidak penolong kebenaran dengan kebohongan. Tidak penolong kebenaran dengan pergantian uang, maaf. Beliau ikhlas tanpa pamrih. Seorang naibul Rasul tidak mungkin tanpa darah beliau. Karena seorang wakil harus bisa menghantarkan setiap umat, setiap yang diinginkan menjadi golongan orang yang mengesahkan Allah. Tidak mungkin seorang naibul Rasul tidak mampu menghantarkan pengikutnya tanpa menyentuh menghadap Allah Subhanahu wa taala. Terjadi pertemuan titik antara Sayyidina Husain dan Sayyidina Hasan, terciptalah beliau. Dan dari titik itulah ketemu qalbu Rasul. Hati Rasulullah ditancapkan di dua titik itu. Karena Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain adalah cucu kesayangan Rasulullah, sehingga tertancaplah qalbu Rasul di hati beliau. Dengan qalbu Rasulnya, beliau mampu menggetarkan hatinya ke seluruh penjuru dunia untuk membina, membimbing, mengarahkan pengawas wakidiyah kepada Allah Subhanahu wa taala dalam rangka mencapai kebahagiaan dunia wal akhirah. Terus alatnya apa? Alatnya sholawat wakidiyah dan ajarannya. Terus bagaimana kronologi ya? Kok bisa sholawat wakidiyah dan ajarannya menjadi tangan beliau, menjadi alat beliau? Lah, bisa. Karena seorang mujadid itu pasti shahibul waqidiyin.
Beliau seorang Shahih Wahidin, penalim Shahih Wahidiyah. Dan seorang mujahid pasti Shahibul Nadhirah. Di sini. Dengan nadhirah beliau sebagai mujahid, sebagai Shahih Wahidin, menghantar kita soal menghadap Mahalul Matuha, yakin bisa, saya mampu. Beliau yakin. Nah itu beliau orang yang istimewa. Di samping beliau adalah darah Kanjeng Nabi. Beliau juga termasuk dzurriyyah batinnya Kanjeng Nabi. Dengan al-jannah kubur Rasul tanam jadanya. Jadi beliau itu orang yang paling istimewa di saat ini. Nah terus sekarang untuk kita biar menjadi pengamal yang hakiki, pengamal yang dia ke Allah Subhanahu wa taala, pengamal yang bisa menjadikan orang tua kita bahagia dunia akhirat, pengamal yang bisa menjadikan masyarakat di sekitar kita menjadi masyarakat yang tansah mengabdikan Allah Subhanahu wa taala, itu syaratnya harus mengikuti kaidah yang ditentukan beliau. Bahaya kalau kita tidak mengikuti kaidah yang ditentukan berbahaya. Dianggap kita berpaling dengan seorang arif billah kamil mukamil. Seorang kamil sempurna mukamil bisa menyempurnakan orang lain. Beliau punya sifat jalaf dan salaf, bisa menyabut dan memberikan iman seseorang seizin Allah, binillah dan ridho Allah. Di situ. Makanya beliau menuntun suatu bacaan sholawat. Mungkin di sini di dalam lembar wakidah 1, 2, 3, 4, 5. Ya yul ghos. Ya yul ghosu salamullah alaika rabbini binillah wandur ilayya sayyidi binadroh musilatin nil hadrati aliyah. Nah, itu permohonan kita sebenarnya. Ya ayyuhal ghaus samullah, ya ghaus, kami sampaikan salam Allah ke pangkuanmu. Alaika rabbini binillah. Didik dan bimbinglah diri kami dengan ridha Allah Subhanahu wa taala. Wangdur ilayya sayyidi binadroh, pancarilah batinah kami dengan sinar rohmu. Musilatin lil hadrati aliyah. Nggih menika radiasi batinnya ingkang menghantarkan saya menghadap maluhur Tuhan saya. Beliau itu sebenarnya sholawat itu, amal itu sebenarnya cara beliau menuntun kita untuk tansah bermohon bimbingan, didikan dengan ridha Allah Subhanahu wa taala. Mohon radiasi batiniah agar kita diantar manusia kepada Allah. Terus kalau kita setiap hari mohon kepada beliau, hati kita berpaling kepada orang lain, maka kita akan mengalami dosa besar walaupun amal ibadah kita sebanyak amal ibadah jin dan manusia. Oleh karena itu saya sarankan dan sekaligus saya mohon kepada Mbah Yai, saya sarankan kepada santriwan, santriwati, baik remaja maupun yang masih kanak-kanak, yakinlah kepada beliau Mbah Yai, jangan yang lain. Dan bermakabahlah kepada Mbah Yai, makmumlah kepada Mbah Yai, karena beliau yang menciptakan Wahidiyah. Beliau adalah Shahibul Wahidin, juga beliau adalah Shahibun Nadhirah.